Tháinig foirne ó 8 scoil is trocha ó gach cearn den tír le chéile I dulach mhuir dé danig le páirt a ghlacadh sa chéad trán a gCeist Spóirt Uile-Éireann de chud cumann na bunscoile. Bhain na foirne seo átamach agus iad tar éis trán a gCeist áitiúil a bhuachan ina gúntaithe agus ina guaigí héin. Inniu bhua mar cléthe ceannis uafáile agus bhí mar anna sásta. Dark muid papar le ce agus freigra. Bhí míad ag cleachta gach lá ag an siúltáin le iPad agus an Chromebooks agus bhí an crack a gcuin. Is even linn gach sór sport in Area agus bhí cleachta gcuin len áir príomhaid an tús le concór. Coála sin bhí míid icónaí ag cuineáil siúil cuasaí agus tóirthaí sport sa Nuacht agus leanúintear an Hellfish. Ten mé rud van spúil a bhí golf an céad sport a imríoch an ghlacadh. Cuireadh 8 ó gCeist Spóirt na foirne I richrán a gCeist, leá buintach leis an CLG, agus bauta bháin dírithe fictúir fearsan na sport mór le rá. Ní raibh ach puinte bháin idir na foirne ag bar chlár na buintí ag an deireadh, ach deireadh leis an bhfuireann ó scoil náisiúnta Niall mór in nú na nál an bua a bhaint amach. Katelyn Nuacht Cúla4, cúnta I bholaí.